Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meh pa 12 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, ka nehˉ 15 te leh 17 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ, yawˇ hui htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nawˬ hui geh chehˇ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ, a sho-eˬ htaˇ pehˇ pui sha pui leh bon te ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, hk'awꞈ neˇ lawˬ neˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ kaꞈ ca cuˇ a ve pa taw, haˉ hkiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yaˇ ceˬ k'a paw ve teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh, nuˇ mehˍ tu suhˆ cehˬ hawˆ ve teˇ hpaˍ, yehˬ hk'aw nuˇ loꞈ la ve teˇ hpaˍ, yehˬ hk'oˆ hpuiˇ taˆ e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ k'a zuhꞈ a htaˇ tzuhˇ hawˆ keu ve aꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ, haˉ hkiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ taˉ ve awˬ co-e cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-o ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ yonˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, shu mawˇ kaˇ ve, shu awˬ haiˬ te keu piˇ ve, shu mawˇ hpehˇ ve, shu guˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, shaˉ hku shaˉ kaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu te chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve aꞈ yoˬ. Anˇ tuˬ cawˬ ve awˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ pehˇ tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, anˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve, chi ve awˬ anˇ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ beˬ ve lawˇ ve tiˉ k'o g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le shu mawˇ hpehˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve haˉ hkiˉ k'oˆ ve cawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ yonˍ ve hk'e le maˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw yoˬ. A shu teˇ paˉ awˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ tiˉ k'o, neˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yonˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'o, hk'aˬ hk'e ceh ceh yonˍ le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo g'oꞈ ehˉ teˇ hk'awˇ te leh juˇ keu a maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, chaw awˬ paˇ lo neˇ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ le, hk'aˆ uˉ g'aꞈ k'o hk'aˆ mehˍ hpaweh, hk'aˆ mehˍ hpaweh k'o hk'aˆ uˉ taˆ e le, hk'aˆ jaˇ g'aꞈ k'o teˇ mvuhˇ nyi tawˆ g'aꞈ k'o hk'awꞈ nawˉ pawˆ k'oꞈ e k'oˆ ve, chaw yaˇ neˇ awˬ chaw geh maˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ, maˇ peuˬ maˇ hpehꞈ pa taw chaw geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ neˇ geh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ 80 pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ geh ve teˇ hpaˍ, shu maˇ daꞈ ve awˬ ha geh ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ le ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh htehˇ g'awˇ k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14, 15 leh 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ, yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nawˬ hui geh chehˇ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ a leh, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw haˉ hkiˉ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ sheˍ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la tuˬ cawˬ sheˍ le. Loꞈ la g'a-oˬ hehˉ laˇ. Loꞈ la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui yonˍ ve g'aˇ nuˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ k'awꞈ gu te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o chehˇ, maˇ chehˇ k'o haiˬ ve awˬ ha chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ, bon yehˬ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 6:19 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to chi ngaˬ hui mawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha mawˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha neˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ loꞈ gaˬ la ve le. Maˇ chehˇ a ve pa taw loꞈ la gaˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 24, 26 awˬ hk'aw lo nyi chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hkeh tawˆ e ve, neˇ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, neˇ chi mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ ca kawˇ toˇ ve, jehˇ kuiˬ maˇ mawˬ pa taw yawˇ tawˆ la kuiˬ yehˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ chaw yehˬ hk'a leh k'awꞈ gu shiˉ a leh kehˬ te laˇ ve pa taw loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ. Yawˇ aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ ve neˇ suhˍ hkeh ca k'awꞈ kuˬ laˇ leh loꞈ la leh neˇ geh ve. Chi pa taw neˇ chi ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chaw chi teˇ g'aˇ haiˬ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh neˇ geh ve chi haiˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa te ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o chehˇ, maˇ chehˇ k'o neˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, haiˬ ve awˬ ha chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o haiˬ ve awˬ ha chehˇ la k'o, te tawˆ la ve taˇ heꞈ kaꞈ haiˬ ve awˬ ha ve taˇ heꞈ tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve taˇ heꞈ tawˆ la tuˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 37 leh 39 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ Yoˇsehꞈ hpeuꞈ maw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ hk'e le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw ngaˬ hui geh maˇ cawˬ k'oˆ ve, nawˬ ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ. K'oˆ gaˇ ve Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ htaˇ, k'oˆ tawˆ yaw tawˆ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Yawˇ ceh tiˉ la maˇ heˆ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, 2 ka naˉ 47 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ a ve, yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ a ve kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ. Yawˇ maˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ, mawˇ paˍ teˇ hpaˍ zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tcuh ve. Mawˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ k'oˆ maˍ laˇ k'o, ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˇ k'oˆ ve. Ngaˬ zuhꞈ maˆ kaꞈ ngaˬ maˇ nawˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui k'oˆ la maˇ g'a k'oˆ leh, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ chi yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo ve mawˇ paˍ shiˍ paˍ a maꞈ hk'a peu-eˬ tiˉ pehˍ tuˬ te ve. Oˇ ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˇ hui htaꞈ jehˬ daꞈ leh yawˇ hui kaꞈ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon, teˇ geh tiˉ pehˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ te caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ zuhꞈ maˆ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, Daˍyeˍlaˆ chi Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ve zuhꞈ maˆ hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ htoꞈ ma k'oˆ le, Po htoˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ zuhꞈ maˆ chi ve htaꞈ hto maˍ laˇ g'a ve k'oˆ ve le. Laꞈ shawˍ hk'a dehꞈ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ te tawˆ la g'a ve. Cawˇ ve haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a shu yawˇ awˬ to pehˇ pehˇ taˇ dawˇ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve ceˇ. Ca taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ taˇ te. G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui a loˍ ngaˬ hui maˇ g'a te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. K'o nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, ngaˬ hui geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ a ve le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ chehˇ la tuˬ le k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ chehˇ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ te ve hk'e yoˬ naˉ. Neˇ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ a k'o lehˬ, oˇ kaˬ lo neˇ haiˬ jaˇ ve k'awꞈ loꞈ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, neˇ haiˬ, haiˬ ve awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ le. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16, 14 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu tawˆ e oˬ maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve awˬ ha loꞈ la k'o, yawˇ g'aˇ hteꞈ beuꞈ piˇ lawˬ ve, g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ piˇ lawˬ ve lehˬ, nyi ma maˇ sha. Oˇ hk'e pa taw, Daˍviˆ ehˉ kuˬ leh teꞈ shiˉ k'oꞈ hteˇ leh liꞈ hkawˇ k'a maˍ leh k'awꞈ te maˍ piˇ a k'o, lehˬ nyi ma k'awꞈ sha la ve k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a laˇ k'o, haiˬ ve awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hpehꞈ ve, hpehꞈ ve tzuhˇ ve, haiˬ ve meuꞈ ve, hk'a suh k'ai ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, haiˬ ve awˬ ha chehˇ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, haiˬ ve awˬ ha chehˇ a laˇ k'o, yawˇ te tawˆ la ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ ehˍ Liꞈ hpu aˬ maˇ hawˍ ve ceh tiˉ te tawˆ la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw shaˍ tiꞈ te, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi ve htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ ha hpu aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le. K'o, awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˉ pehˍ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon naˍ manˇ g'a keu piˇ ve yoˬ. Naˍ manˇ oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve, na leh henˇ yuˬ ve, na leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ g'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve haˉ hkiˉ k'oˆ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, maˇ hpehꞈ la jawˇ meuˍ ve ca hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ k'o, haˉ hkiˉ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve kaꞈ yonˍ tuˬ sheˍ ve leh laˇ. Peuˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ha teˇ hpaˍ shu guˆ hpehˇ laˇ ve, shu mawˇ hpehˇ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca loꞈ la gaˬ tuˬ sheˍ ve leh laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve hk'aˬ hk'e te ca loꞈ la gaˬ tuˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ chehˇ leh chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ lo hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ dawˇ k'o, co ha g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ. Awˬ ha hpu aˬ miˍ suh la paˇ neˇ peuˬ. Yaꞈ taw awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-a k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ baˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ maˍ piˇ-a ve hk'e le. Chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ chehˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ. Na leh a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ k'o, awˬ baˬ ve neˇ haiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˇ tuˬ taˇ te, luˬ tuˬ taˇ te, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ caꞈ yehˬ hk'a shuˍ mvuhˇ hk'awˇ dehˬ tcuhˉ baˬ ve kaꞈ taˇ te. Venˇ jaˇ lo tawˆ-e ve awˬ chaꞈ awˬ chiˇ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'e le, maˇ daꞈ daꞈ-e ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ k'aw hk'aw taˇ g'awˬ keu, taˇ caˇ keu, taˇ dawˬ keu loˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ leh, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ leh, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ suhˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve g'aˇ nuˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw haiˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ htaˇ, nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ve a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheh k'ai laˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pon laˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˬ gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve hk'e, naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ na-e la tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ shoꞈ shaꞈ peu taˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ te leh, nyi ma maˇ sha maˇ dawˇ sha hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mawˬ taˍ ve, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ teˇ peuˬ teˇ peuˬ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh teˇ chi nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon teˇ nyi le le biˇ lawꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ taˍ ve htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ haꞈ shaˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ ga laˇ leh, awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon shiˉ gaˬ la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ leh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htawˇ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htawˇ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ peꞈ tuˬ gaˬ la htaˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi loˬ. Nawˬ mawˬ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve maˇ hpawˇ g'a hkanˍ, laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ zuhꞈ muiˬ k'aˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Daꞈ ve kanˉ te tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ haꞈ tuˬ cawˬ htaˇ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi loˬ. Nawˬ mawˬ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve maˇ hpawˇ g'a hkanˍ, laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ peꞈ tuˬ gaˬ la htaˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi loˬ. Nawˬ mawˬ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve maˇ hpawˇ g'a hkanˍ, laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ.